Уе зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕны информацион равдыст хабӕрттӕ студийы Гугкаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Республикӕйы экономикӕйы райрӕзты фӕрӕзтӕ иу экспорт ахсджиаг фарстатыл премьер Дзанайты Барис ӕрдзырдта Уӕрӕсейы экспорты центры хистӕр вице-президент Никита Гусаковимӕ кусӕг фембӕлды тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Доны станцӕ стӕй парктӕ банывыл кӕныны фарстатӕ цӕрджытӕ радтой республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕг ныридӕгӕн сӕ иуварс кӕнынц. Сабырдзинады проспекты цалцӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ арӕзтад кӕронбӕттӕны къӕпхӕнӕй райдыдта фарон. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма банывыл кӕндзысты аллейы алывӕрстӕ дӕр. Сергей Меняйло сарӕзта ӕмбырд республикӕйы ӕнӕхицау бӕстыхӕйтты фӕдыл. Архайдтой дзы профилон министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕрныхас кодтой дыууын объектыл, се хсӕн культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕмтӕ дӕр. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, республикӕйы бӕрны цы исбон ис, уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ пайдагонд кӕй нӕ цӕуы. Фарстайыл хъӕуы бакусын, алы объекты фӕдыл дӕр хъуамӕ уынаффӕ рахӕссой. Иутӕ дзы сты хицӕн адӕмы къухты, уыдонимӕ дӕр баныхас кӕнын хъӕуы, цӕмӕй бӕстыхӕйттӕ дарддӕр сӕ хъысмӕт сбӕрӕг уа. Регионы разамонӕг министрты размӕ сӕвӕрдта хӕс, цыбыр рӕстӕгмӕ хъуыддагыл куыд бакусӕн ис, уый сбӕрӕг кӕнын. Республикӕйы экспорты райрӕзты фарстатыл премьер Дзанайты Барис ӕрдзырдта Уӕрӕсейы экспорты центры хистӕр вице-президент компани «Эксар»-ы генералон директор Никита Гусаковимӕ. Куыстуат архайы амалхъомады фӕдзӕхстады руаджы фӕсарӕнтӕм бӕрзондтехнологон экспорт ӕмӕ инвестицитӕн ӕххуыс кӕныныл. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй экспорты ӕмӕ куыстадон фӕзты райрӕзт Цӕгат Ирыстоны у ахсджиаг. Регионы сӕйрагдӕр фӕзилӕнтӕй иу амалхъомадӕн ӕххуыс, уый фӕдыл агентад ӕмӕ Уӕрӕсейы экспорты центрмӕ ис бирӕ гӕнӕнтӕ. Цӕгат Ирыстон дӕр ӕмгуыстадмӕ цӕттӕ у. Есть огромное желание здесь сделать и грузовой терминал, логистический центр. Это одно из направлений, так скажем, прорывных экономического развития нашей республики. Вот Сергей Иванович докладывал председателю правительства по Пандели, там пять проектов. Вот один из проектов это вот создание логистического центра. Поэтому думаем в комплексе, этот механизм уже будет довольно-таки интересный, привлекательный. Ну и на самом деле будет для решения многих вопросов и для поддержки бизнеса, и туризма, ну и одним словом все направления, которые необходимы, они могут как бы воспользоваться этой, этой площадкой. Никита Гусаков куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы ис цымыдисаг гӕнӕнтӕ, экспорт фылдӕр кӕны. Хорз фадӕттӕ дзы ис тагъд рӕзынмӕ ӕмӕ сӕ хъомысӕй спайда кӕнынмӕ. Республикӕмӕ ма ӕргом раздахын хъӕуы куыд стратегион бынатмӕ, афтӕ. Спайда кӕнӕн дзы ис транзитон центры хуызы дӕр. В качестве приоритета видим развитие продаж через электронные площадки, поэтому привезли как раз руководителя этого направления, который у нас ведет эту тему и, собственно, открывал наши павильоны на китайской площадке, сейчас немецкие, на немецкой площадке открыли павильон. Тема субсидиарной поддержки, все, что связано с субсидиями, транспортировка, выставочная деятельность, то, что у нас активно востребовано, но пока еще не очень активно востребовано как раз компаниями в регионе, поэтому тоже вот привезли коллеги, которые более подробно расскажут, как чем пользоваться. Ну и в целом у нас идет большой проект по цифровизации услуг, поэтому становится все более доступным. Вот наша платформа «Мой экспорт», которая фактически является там одним окном для экспортеров, чтобы получить и государственные сервисы, и все необходимые продукты наши, запущена уже с этого года работает, поэтому тоже будем продвигать эту историю, ну и компаниям будет проще и с точки зрения получения разрешительной документации, с точки зрения доступа к нашим продуктам. Поэтому посмотрели, что аэропорт у вас активно строится, тоже, соответственно, будет дополнительная возможность и для туризма, и для бизнеса. Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур байхъуыста цӕрджыты фарстатӕм. Ӕххуысы фӕдыл райста 40 курдиатӕй фылдӕр. Сӕ фылдӕр баст уыдысты ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, социалон ӕмӕ цӕрӕнуӕтты-коммуналон къабӕзтимӕ. Уыимӕ ма хостӕй ифтонгад ӕмӕ нӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионты реабилитаци ацӕуыны фӕдыл. Таймазты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕн сӕ зын уавӕрты баххуыс кӕнын у ахсджиаг хъуыддаг. Мадзал сбастой парти Иугонд Уӕрӕсейы сӕвзӕрды бонимӕ. Уымӕй уӕлдай Таймазты Артур бузныджы ныхӕстӕ загъта астӕуккаг медицинон кусджытӕн, пандемийӕйы рӕстӕг удуӕлдайӕ кӕй кусынц, уый фӕдыл ӕмӕ сӕ фӕнысан кодта арфӕйы фыстӕджытӕй. Хорзӕхтӕ райстой республикон клиникон рынчындон, сывӕллӕтты рынчындон ӕмӕ онкологон диспансеры медицинон кусджытӕ. С 1 по 10 декабря по всей стране будет проходить прием граждан, приуроченный к юбилейной дате нашей, образования нашей партии. Я как секретарь регионального отделения партии провел сегодня прием граждан. Для нас самое главное услышать все пожелания и наказы, которые перед нами ставят наши граждане, и своевременно на них реагировать. Также мы провели сегодня награждение наших медработников за их доблестный труд. Они, не жалея себя, рискуя своим здоровьем, сегодня помогают жителям нашей республики. Мы решили вручить им благодарственные письма. Комкоммӕ эфиры рӕстӕг цӕрджытӕ регионы сӕргълӕууӕгмӕ цы фарстаты фӕдыл дзырдтой, уыдоныл райдыдтой кусын. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ацыд сӕрмагонд ӕмбырд. Милдзыхты Вячеслав уӕлдай ӕргом аздӕхта инвестицион проекттӕм. Ныридӕгӕн доны станцӕйы цалцӕггӕнӕн куыстыты проект дихгонд ӕрцыд цалдӕр хайыл. Егъау доны станцӕ, дӕллаг бассейн ӕмӕ амфитеатр. Ахсджиаг фарстатӕй ма иу фӕскомцӕдисонты Жуковскийы номыл ӕмӕ Металлургты парктӕ саив кӕнын. Ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады къабазы фарстатыл дӕр. Тагъд рӕстӕг горӕты 36 ӕхсӕнадон санитарон бынӕттӕм бауадздзысты ӕппӕт коммуникацион хызӕгтӕ. На фасаде здания должна быть только социальная реклама, больше ничего. Давайте сделаем так, если у вас кафедра, да, отвечайте за свою кафедру непосредственно. Я не должен задавать вопросы. Я вам дал все полномочия в полном объеме. Не ждите моих указаний, распоряжений. Еще раз вас прошу. И каждую неделю, чтобы у меня на столе был отчет, чтобы я понимал, какой объем работы выполнен или не выполнен. Дзӕуджыхъӕуы администраци нысан кӕны сӕрмагонд хыгъд. Фӕбӕрӕг дзы кӕндзысты, горӕты пырх фӕндӕгтӕй цалцӕггонд кӕцытӕ ӕрцӕудзысты, уыдон. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц национ проект Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты фӕлгӕты. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы социалон объекттӕм, хӕстӕг фӕндӕгтӕм ӕмӕ машинӕтӕ фылдӕр кӕм змӕлынц, уыдонмӕ. Цалцӕджы тыххӕй курдиат цӕрджыты бон ныффыссын у социалон хызӕгты дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Владикавказскӕйы уынг нымад у горӕты сӕрагдӕртӕй иуыл. Фӕлхасадон базар, ахуырадон ӕмӕ социалон уагдӕттӕ ӕппӕт дӕр сты уыцы иу ран. Районы инфраструктурӕ рӕзы, фӕлӕ фӕндӕгты уавӕр хуыздӕр кӕнинаг у. Уый фӕдыл сӕвзӕры фарстатӕ. Хутиты Фатимӕ кусы курьерӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй пырх фӕндӕгты аххосӕй арӕх йӕ машинӕ асӕтты. Алы бон дӕр вӕййын мӕ машинӕйыл. Мӕ фӕндӕгтӕ сты, кӕм сӕ кӕм сӕ сарӕзтой, уым сты хорз. Фӕлӕ мын ацы фӕндаг у аразинаг ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй саразӕнт, уымӕн ӕмӕ афтӕмӕй аваритӕ дӕр къаддӕр сты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ къӕвдатӕ куы фӕуары, уӕд дзыхъхъытӕ кӕм сты, уыдон байдзаг вӕййынц донӕй ӕмӕ нал фӕзынынц. Уынджы дӕргъ у 2 километры. Фӕндаджы уӕлцъар рагӕй ӕрцыд заууат уавӕрмӕ, ис дзы ацӕуӕн ӕппындӕр кӕм нӕй, ахӕм бынӕттӕ дӕр. Ацы уынджы арӕх вӕййын. Фӕндаг дзы у пырхытӕ, ацӕуӕнтӕ дзы нӕй. Машинӕ дӕр афтӕмӕй хӕлы, уӕдӕ хӕдтулгӕ кӕм ӕрӕвӕрай, ахӕм бынат дӕр дзы нӕй. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администраци нысан кӕны сӕрмагонд хыгъд. Бахӕсдзысты йӕм горӕты пырх фӕндӕгтӕй фидӕны аз кӕцытӕ цалцӕг кӕндзысты, уыдон. Ацы хъуыддаджы уӕлдай ӕргом здахынц цӕрджыты курдиӕттӕм. Принимаются, рассматриваются все. Цы курдиӕттӕ ӕрвитынц Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ социалон хызӕгты ӕмӕ официалон сайтты, уыдоныл кусӕм. Фыццаджыдӕр архайдзыстӕм бирӕ машинӕтӕ, куыд ӕхсӕнадон, афтӕ хи автотранспорт дӕр цы фӕндӕгтыл ӕмбӕлы, уыдоны сцалцӕг кӕныныл. Уыдоны хыгъды социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бынӕттӕм фӕндӕгтӕ, ома сӕйраг магистралон уынгтӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты цалцӕг ӕххӕстгонд цӕуы национ проект Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ-йы фӕлгӕты. Ацы аз къухы бафтыд сцалцӕг кӕнын дыууын цыппар уынджы фӕндӕгтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзукъаты Элладӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынг ног 2012 дыккӕгӕм азыл сӕмбӕлдзӕн райдзаст ӕмӕ цалцӕггондӕй. Сабырдзинады проспекты бындурон рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, уый федта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Цалцӕджы кӕронбӕттӕны къӕпхӕн Горькийы номыл уынгӕй Дзанайты Иваны номыл уынджы онг рацарӕзт. Аразын ӕй райдыдтой афӕдзы размӕ, уӕдӕй нырмӕ баивтой къахвӕндаг, сӕвӕрдтой ног бордюртӕ, цырӕгътӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Уӕлдай цӕстдард уыд Ленины номыл фӕзмӕ, ам хӕстӕгдӕр рӕстӕг срӕсугъд кӕндзысты заз бӕлас. Хотелось бы узнать, что сделано с коммуникациями, с водоотведением, с водопроводной сетью и с сопутствующими подземными коммуникациями, которые имели место. Да, по ходу работ подземные коммуникации, инженерные коммуникации также были заменены. То есть заменены две нитки водопровода диаметром 200 с двух сторон проспекта. Угу. Устроена ливневая канализация. Заменены кабельные сети 0,4 киловольт, которые нуждались в замене, а также телефонные линии. Ног азы агъоммӕ хихджын хъӕдтӕм уыдзӕн уӕлдай цӕстдард. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады пресс-службӕ. Фынддӕсӕм ноябрӕй фӕстӕмӕ специалисттӕ пъӕлицӕйӕгтимӕ иумӕ аразынц рейдтӕ. Иртасынц, заз бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй кӕм калынц, ахӕм бынӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъӕд хъахъхъӕнынады кусджытӕ сӕ цӕст дардзысты нӕ республикӕйы хихджын бӕлӕстӕ иу бынатӕй иннӕмӕ ласыны хъуыддагмӕ. Ӕппынӕдзух зилдзысты Дзӕуджыхъӕуы, Алагиры, Ӕрӕфы, Кировы ӕмӕ Мӕздӕджы хъӕдты хӕдзарӕдтыл. Ӕнӕзакъонӕй бӕлӕстӕ чи кала, уыдоны ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр ныффыстой кӕронбӕттӕны нывӕцӕн. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ скъоладзаутӕ бахаудзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы нывӕцӕн фыстой ӕртӕ минмӕ ввахс рауагъдоны, нывӕцӕн фыстой ӕртӕ сахаты ӕмӕ 55 минуты. Куыстытӕн аргъ кӕндзысты хуымӕтӕг системӕмӕ гӕсгӕ зачет, не зачет, зӕгъгӕ. Ахуырдзаутӕ сӕ хатдзӕгтӕ базондзысты 15 декабры онг. Цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нывӕцӕн чи нӕ ныффыста, уыдонӕн снысан кӕндзысты уӕлӕмхасӕн бонтӕ дыккӕгӕм февраль ӕмӕ цыппӕрӕм май. Учащиеся Ахуырдзауты сбадын кодтам аудиториты, сӕ цӕст сӕм дардтой мадзаларазджытӕ, кълӕстӕ ифтонг уыдысты видеоцӕстдарды системӕйӕ. Ахуырдзаутӕн бамбарын кодтой, телефонӕй пайда кӕныны фадат сын кӕй нӕ уыдзӕн, уый. Ӕстдӕсӕм ноябры ма ныффыстой кӕронбӕттӕн нывӕцӕн. Радтам сын уӕд сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, абон уыцы амынддзинӕдтӕй кӕй спайда кодтой, ууыл. Хуарз бацӕттӕ кодтан ачибон ӕхе сочиненимӕ. Нӕ ахургӕнӕг хӕццӕ берӕ фӕархайдтан ачи сочиненибӕл ӕма ачибон ба уотӕ зин финсӕн нин нӕ адтӕй, сабур ӕрбацудан ма ниффинстан алчидӕр, ма уомӕ гӕсгӕ дзӕбӕх бӕрӕггӕнӕнтӕ райстан. Ацӕргӕ ахуыргӕнджыты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын, уый хыгъд скъолаты ахуырадон фӕтк ма фӕкъуылымпы кӕнын. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад бацӕттӕ кодта сӕрмагонд проект «Учитель на замену», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы ахуыргӕнджытӕн рӕстӕгмӕ педагогон институты студентты ӕххуысмӕ рарвитын. Сӕ архайд нымад уыдзӕн педагогон практикӕйыл. Ахӕм фадат ис студенттӕй, хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕмӕн ис, ӕрмӕст уыдонӕн. Сӕ иу Александра Радчинская проекты фӕлгӕты ӕххуыс кодта Хуымӕллӕджы скъолайы уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕн. Ног фӕлтӕрддзинад ӕм цы нкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта, уыдон раргом кодта ме мкусджытӕн. Уырыссаг ӕвзаджы урок стӕм къласы. Скъоладзаутӕн сӕ ахуыргӕнӕг видеобастдзинады руаджы амоны ног ӕрмӕг. 60 азӕй фылдӕрыл кӕй цӕуы, уый тыххӕй кусы фӕсаууонмӕ. Ӕххуыс та йын кӕны Цӕгат Ирыстоны педагогон институты студенткӕ Александра Радчинская. Ӕрыгон чызгӕн йӕ фидӕны дӕсныйады фӕлтӕрддзинад райсыны фадат фӕзынд проект «Учитель на замену»-йы фӕрцы. Хуымӕллӕджы скъолайы директор ӕм телефонӕй куы рбадзырдта, уӕд йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тынг бацин кодта. С нашего института направлено. Нӕ институт Пединститутӕй тынг бирӕ чызджытӕ архайы ацы проекты, кусынц Бруты, Мӕздӕджы, Дӕллаг Санибайы ӕмӕ ма ӕндӕр хъӕуты. Ахуыргӕнджытӕ дӕр мын ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнцон у кусын. Ацы дӕсныйадимӕ мӕ фӕнды мӕ фидӕн сбӕттын ӕмӕ мӕхи фӕлварын. Ӕмӕ кӕд ахуыргӕнӕг ног ӕрмӕг онлайн хуызы йӕхӕдӕг амоны, уӕддӕр урокӕн хъӕугӕ фӕтк снысан кӕнын у Александрӕйы хӕс. Йӕ хистӕр ӕмкусджытӕ дзы разы сты. Иумӕйагӕй фӕнысан кодтой, сабиты уайтагъд кӕй сцымыдис кӕны ног зонындзинӕдтӕм. Ныр ахуыры фӕстӕ йӕ бон у ӕрбаздӕхын Хуымӕллӕджы скъоламӕ, уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ. Ӕрбацыдысты дыууӕ ӕрыгон студенты пединститутӕй. Кӕсы цӕй тыххӕй урок ма уой къуыхцыдзинӕдтӕ. Сывӕллӕттӕм исты фарстатӕ куы вӕййынц, уӕд сын цӕй тыххӕй дзуапп радтой, уымӕ гӕсгӕ. Ацы проект у афтид ахуыргӕнджытӕн пайда нӕ афтид скъолайӕн, фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ ӕрыгон студенттӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон спайда кӕндзысты ахӕм фадатӕй ӕмӕ цы зонындзинӕдтӕ ис куырыхонд ахуыргӕнджытӕм, уыдон райсдзысты. Проекты хӕст кодтой ноябры кӕронмӕ. Бахъуаджы сахат суинаг ахуыргӕнджытӕ алкӕддӕр цӕттӕ сты хистӕр фӕлтӕрӕн се ххуысы къух бадарынмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзагурты Батрадз, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ рхӕццӕ национ технологион хъӕппӕристы къордты фестиваль. Дыууӕ къуырийы дӕргъы йӕ архайджытӕн сӕ бон уыд дрон суадзын, 3D-проект аразын, стӕй архитектор, дохтыр, фермер ӕмӕ электрикы дӕсныйӕдты хи бафӕлварын. Фӕсивӕдӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Куыд загъта, афтӕмӕй фестиваль у бирӕвӕрсыг, алкӕй бон дӕр дзы сси зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайд равзарын. Проект ӕххӕссыд скъоладзаутыл, студенттыл ӕмӕ хистӕр кары минӕвӕрттыл дӕр. Дзуапдӕттӕг министр фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстонӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕты архайын ахсджиаг кӕй у, уый дӕр. Курдиатджын фӕсивӕдӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ сын сӕ интеллектуалон гӕнӕнтӕ раргом кӕныны фадат ис Уӕрӕсейы алы регионы дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕст курдиат бадӕттын. Фӕсивӕдӕй равзарӕм хуыздӕртӕ. Зӕгъӕм, ацы аз сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой дыууын адӕймаджы. Уыдонӕй рахицӕн кодтам фараст курдиатджындӕр архайӕджы. Ирыстон фестивальмӕ фыццаг хатт бахауд. Республика обогащается, республика далеко вперед шагнула, но после фестиваля начнутся именно те результаты, пойдут, по которым мы договорились работать со многими организациями, руководителями, заключили соглашение. То есть насколько широк охват этого фестиваля, этого события, это трудно себе просто даже представить. Маленькие трагедии на большой сцене, зӕгъгӕ, хӕдахуыр театрты регионалон конкурс байгом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ӕркаст ӕрбангом кодта Цӕгат Кавказы республикӕты астаивадон къорды Дагестаны, Кӕсӕг-Балхъары, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Мӕздӕджы театртӕ адӕмы размӕ рахӕсдзысты Пушкины пьесӕты цикл «Маленькие трагедии»-йы цыппар уацмысы. Уырыссаг академион театры сценӕйыл равдисдзысты спектакльтӕ «Пир во время чумы», «Каменный гость», «Моцарт и Сальери», «Скупой рыцарь». Декабры сын аргъ скӕндзысты жюрийы уӕнгтӕ. Лауреатты адих кӕндзысты авд номинацимӕ гӕсгӕ. Актертӕ ма архайдзысты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуырты дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фестиваль арӕзт ӕрцыд фонд культурных инициативы ӕххуысӕй. Пир во время чумы. Мы представим ее в нашей трактовке. Немного музыкальный спектакль будет. Там он по содержанию сам содержит несколько песен, как бы написанных, слова написаны именно Пушкиным, но мы его еще более разнообразили и в своей трактовке хотим показать на суд жюри и на суд зрителя. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ. Изӕры фараст сахатыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.